¿Esto llaman ejército? Son campesinos borrachos con navajas. Esta noche dormimos en la capital, y con el vino de sus bodegas, escupió el oficial con la capa azul sacudiéndose el polvo de las botas. Reía con todos los dientes, señalando los fusiles viejos de los españoles apilados en una esquina de la venta. ¿Y esa chatarra? ¿Esto llaman fusil? El cornetín francés sonó claro, como si la calle misma se inclinara para escuchar su soberbia. Nadie en ese camino lo sabía todavía, pero esa risa iba a romperse antes de medianoche. El frío iba a morderles los nudillos, y la oscuridad les iba a enseñar respeto. La promesa de sábanas en la capital se iba a convertir en mantas húmedas en un campo helado, temblando, tratando de no delatarse con el castañeo de los dientes. En el corral tras la venta, la cámara se aparta de la carcajada y encuentra manos callosas envolviendo un cañón con cuerda de esparto, un tubo feo atornillado a un fusil viejo, una mecha improvisada, latas con clavos. La respiración sale en bocanadas blancas. Un chaval frota una piedra con otra para arrancar chispas, y su madre le ajusta un pañuelo en la muñeca. Los ojos buscan la sierra, el paso angosto donde va a cerrarse la trampa. Que no hablen, que escuchen, dice el hombre del sombrero de ala sin levantar la voz. En su bolsillo, un papel arrugado marca el sendero de carros. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlo sangrar. Las botas francesas iban a resbalar en tierra negra, en madera húmeda, en sorpresa dura. Los franceses hablaban de mapas, de rutas anchas, de columnas impecables desfilando entre aplausos forzados. Habían cruzado ríos y valles con el tambor marcando el paso como un corazón arrogante. España se dobla, repetían, acomodando guantes de cuero y colgando sables bruñidos. Venían de ganar en otros suelos y creían que aquí sería igual, que la ruta hacia la capital era un corredor sin espinas. No entendían estas piedras, ni este silencio. Llevaban la orden de llegar con humo de pipa aún caliente y sueño descansado sobre sábanas ajenas. Juraron dormir en la capital. Juraron el vino y la chimenea. El aire, sin embargo, olía a invierno y a madera mojada, a pólvora que estaba a punto de hablar en voz baja. En la linde del encinar, hombres y mujeres se movían como sombras cuidadosas. Un trozo de cuerda en cada muñeca, la cartuchera cosida 1000 veces, la punta de una bayoneta limada a escondidas. Colocaron una puerta vieja atravesada en el barro, sembraron clavos bajo hojas secas, tensaron una maroma entre dos olivos. Las manos temblaban por el frío, no por duda. El olor a grasa rancia de fusil llenaba la garganta. Un caballo resopló en voz baja, tapado con una manta áspera que olía a establo. Nadie hablaba alto. Nadie soltaba la bandera enrollada bajo un capote. La determinación era un hierro ardiendo en el estómago, sostenido con los dientes. El viento cortaba la cara, y los ojos apenas parpadeaban. El primer destacamento francés entró en la curva como si la tierra fuera suya. Levantaron polvo con descaro, sables relucientes, casacas ordenadas. «¡Quítense, campesinos!», gritó uno, empujando con la culata a un viejo que arrastraba leña. Ni se detuvo para mirar. La cuerda tensada le abrazó la bota. El caballo dio un brinco, como si la sombra lo hubiese mordido, y el jinete voló al suelo, la hebilla clavada en el labio. El casco chocó contra una piedra y sonó hueco, cruel. El oficial buscó aire con los guantes llenos de barro. Ya no reía. Tampoco entendía por qué el camino perfecto ahora olía a madera quemada y a aceite de lámpara. Un silencio espeso le respondió. Detrás, los tambores intentaron recomponer el paso. Tocaron fuerte, como si se pudiera ordenar al miedo que se quede quieto. Pero el bosque traqueteó con otra música, piedras rodando, cuero rozando troncos, el clic del metal listo.
La primera salva fue corta y sucia. Un disparo de cerca dejó un círculo negro en una solapa impecable. Otro abrió una hebra roja en un cuello almidonado. Los franceses buscaron el origen de los tiros y encontraron ramas. Encontraron sombras con ojos quietos. El humo quemaba las narices. Un caballo cayó de rodillas como si rezara, y el suelo tragó su quejido. La calle del Encinar se volvió estrecha como una garganta que se cierra. El aire sabía a pólvora mal medida y a decisión. A la derecha, un carretero viejo lanzó su carro cuesta abajo. Las ruedas, envueltas con trapo empapado en resina, lloraban fuego. Avanzó rugiendo, repartiendo chispas y miedo. Un sargento intentó apartarlo con una patada y el eje le lamió la pierna con llama sucia. La furia prendió en su casaca brillante, que de pronto olía a grasa y pelo quemado. Cayó al suelo y rodó, el sable lejos, el honor manchado de ceniza. Nadie lo remató, ya no importaba. El carro se estrelló contra otro carro francés varado, y la madera tronó como un árbol cortado. Al polvo se sumó un humo espeso que picaba los ojos y obligaba a respirar por la boca, con las muelas apretadas. El jefe francés levantó el sable y gritó órdenes que el viento robó. Estaban a 2 leguas de la promesa de chimeneas y vino, y sin embargo, la noche ya se colaba entre las ramas. «Adelante, rompan esa línea de perros», gritó, pero la línea no era recta ni visible. Era una paciencia de piedra. Las sombras españolas se arrimaron a las cunetas, subieron al talud, desaparecieron y reaparecieron 3 pasos más allá. El barro les salpicaba la cara, el frío les mordía los nudillos, y el corazón se marcaba el compás contra la lengua. Un joven de alpargatas tiró de un cabo. Troncos ocultos cayeron al camino. La columna quedó encajada, rechinando a la fuerza. Los gritos franceses cambiaron de tono. Menos insolencia, más urgencia. Pedían zapadores, pedían espacio, pedían que el bosque obedeciera. El bosque no respondió. El bosque obedecía a quien lo conocía desde niño. Desde una calva entre encinas, un cura con sotana remendada bendijo en susurro y apuntó con una pistola corta. El retroceso le arrancó un gesto de dolor, la mano amoratada. A su lado, una mujer recargó con rapidez y le pasó otro cacharro caliente, el metal mordiendo la palma. Había lágrimas, pero no de miedo, de humo. Lo que había era una certeza dura. Un no pasan, masticado entre dientes. El aire ya no sabía a bosque dulce, sabía a susto ajeno. Al sentir la trampa cerrada, el oficial francés decidió abrirse paso a golpes. Empujó a los suyos con el sable de plano. «A la capital, marchen, marchen», vomitó, como si repetirlo cambiara el suelo. 2 pelotazos respondieron, rebotando en el hierro del carro, mordiéndole la hombrera. El rumor de que el camino de la ciudad estaba taponado corrió más rápido que las órdenes. Detrás, un capitán contó hombres con la vista y le faltaron caras. A la izquierda, un tamborilero dejó de tocar, con el parche roto por una piedra lanzada como insulto. Los españoles no gritaron victoria, apretaron más las mandíbulas y alargaron la trampa un tramo más. Llegó el crepúsculo como un cuchillo azul. En la distancia se veía el resplandor de una ciudad que parecía al alcance de la mano, pero olía a imposible. El frío bajó por las mangas como agua helada. «No encendáis fuegos», ordenaron en francés, sin saber que ese iba a ser su castigo. El miedo a delatarse con el brillo los condenó a castañetear a oscuras, a buscar calor en la tela humedecida por el sudor. Las plazas de armas se convirtieron en cuevas abiertas. En el bando español, una hoguera baja, escondida por una manta, calentaba 2 manos y una decisión: no retroceder. El humo se pegaba a la lengua, pero la sangre seguía firme.
Una partida de jinetes locales cruzó el arroyo como sombras que peinan el agua. Los caballos chapotearon una vez, y luego silencio. Se acercaron por el flanco, donde una alambrada improvisada con lanzas viejas parecía insulto. No era adorno, era aguijón. Con una navaja corta cortaron cinchas de montura enemiga. Con otra rajaron lonas donde dormían los relojes y los mapas. Todo olía a cuero mojado y a resina. No hubo carga espectacular. Hubo mordisco tras mordisco al orgullo. Cuando los franceses quisieron reaccionar, amarrados por el barro y el miedo a disparar contra sombras, ya les faltaban herraduras, ya sangraban caballos y manos. La capital prometida estaba a un par de campanadas, pero cada campanada se alejaba. Los hombres de casaca, acostumbrados a hospedajes calculados, empezaron a entender que esa noche habría suelo duro. El oficial que se burló de los fusiles ajenos miró su manta y se encontró un paño empapado que olía a moho. «Nadie encienda una chispa», repetían, y los dientes respondían con su propia música. La humedad subía desde los tobillos. El cielo no era un techo, era una burla helada. En el cerro cercano, un viejo avivó un rescoldo con el aliento, se calentó los dedos y tocó la madera del fusil como si fuera una reliquia. Las patrullas francesas salieron a tantear y volvieron con menos voces. El bosque se tragaba a quien lo pisaba sin respeto. Un pañuelo caído, una charretera rota, un susurro que no encontraba respuesta. Refuerzos, pedían, pero el camino de atrás también estaba sembrado de uñas de hierro, de piedras que rodaban con malicia. Se escuchó el chillido leve de una liebre y un tiro impaciente la cayó. Los oficiales mordieron insultos contra sus propios hombres. Demasiado ruido, demasiada torpeza. Esa noche, el enemigo aprendió a escuchar la madera crujir, a temer el chasquido de una rama bajo una bota, a respetar una sombra quieta con ojos que no parpadean. Cuando el reloj de algún pueblo cercano marcó la medianoche, los españoles ya habían cambiado de posición 2 veces, como el agua que busca nuevos cauces. Los franceses, en cambio, choquearon con los mismos troncos, las mismas cuerdas, la misma paciencia. Los fusiles españoles, viejos, sí, pero limpios por manos tercas, metieron plomo de cerca, a quemarropa, cuando una patrulla se atrevió a buscar el borde del encinar. El olor a pólvora cruda se pegó a las bufandas. Un hombre de bigote blanco respiró hondo, sintió el sabor metálico en la boca y repitió para sí, sin voz, que paguen. Nadie soltó la bandera enrollada bajo un capote húmedo. Hacia el este, el cielo enseñó una herida pálida. No amanecía. Era la luna peleando como podía entre nubes. La helada empezó a pintar de vidrio las hierbas. El oficial orgulloso quiso mover los dedos y los encontró torpes. El sable, un bloque sin voluntad. Nos quedamos aquí, decidió con la soberbia convertida en necesidad. Y allí se quedaron, sin hogueras, sin canto, sin calor. Juraron dormir en la capital y estaban temblando en el campo, helados, escuchando su propia impotencia. En el lado español, un caldo aguado pasó de mano en mano, humeante y honrado, y calentó gargantas que no pensaban ceder un metro. A ratos, la noche se abrió y dejó ver los uniformes que horas antes presumían. Ahora eran telas duras, pesadas de escarcha, con manchas que el orgullo no sabía limpiar. Un tambor abandonado tenía la piel encogida por el frío, tenso y mudo. Un muchacho de pueblo se limpió los mocos con el dorso de la mano y sonrió sin dientes cuando oyó un estornudo francés ahogado. La oscuridad estaba de su lado, como un perro fiel. En una zanja, 2 guerrilleros contaron munición con los dedos, tocando cada cartucho como si fuera pan. Eran pocos, pero eran suficientes, porque el suelo mismo les prestaba fuerza. Al primer titilar del alba, los franceses intentaron una salida rápida,
buscando un claro. Se ordenaron como pudieron, tiritando, con los labios morados, los ojos inflamados de dormir a medias. A la capital, ahora sí, se animaron con voz que no mandaba ni a sus propios huesos. Una campana sonó lejana, indiferente. En la curva del camino, un tronco recién caído volvió a mostrarles la realidad. Cada metro se paga. Intentaron apartarlo a cuchilladas. Las astillas les arañaron los dedos. Entonces vino la descarga española, seca y cercana. La tierra levantó polvo y el eco rebotó en el pecho de los que aún creían en desfiles. El choque se volvió cuerpo a cuerpo. No hubo discursos. Hubo aliento en la cara y madera contra metal. Un francés, joven, con la sombra de un bigote tonto, levantó su bayoneta y encontró un palo con clavos que le besó el hombro. Gritó como si le arrancaran el pasado. Los españoles avanzaron 3 pasos, retrocedieron 1 y repitieron. Era un martillo paciente. El suelo vibraba con cada zapatazo. Un hombre con alpargatas rotas sintió la sangre caliente en el tobillo y apretó los dientes. El dolor era un animal conocido. La mirada clavada, la bandera quieta en el fondo de la zanja, sin dejarse pisar. Al otro lado, los mensajes volaban entre oficiales con letra trémula. Suplicamos refuerzos, necesitamos artillería. Las respuestas tardaban en arrancar, ahogadas entre ramas y piedras. Un cañón intentó avanzar y se clavó hasta el eje en un hoyo que no estaba ahí por casualidad. El artillero sacó barro a paladas de rabia. Un mozo español removió otra piedra y dejó asomar una mecha corta, un silbido en el silencio. El petardo casero hizo saltar clavos como avispas. Un francés, con la mano en la cara, ya no pensó en gloria. Pensó en salir vivo de un país que no obedece a la soberbia. Un retén de infantería intentó flanquear por un sendero de cabras. Vieron un corral y creyeron encontrar descanso. Abrieron la puerta y adentro había madera, cuerda, silencio y un hombre que no se quitó el sombrero. Les señaló con el mentón el aire oscuro que traían en la espalda. No entraron. La dignidad fría en esos ojos les dijo más que 100 cargas. Volvieron atrás sin hablar, con la lengua pegada al paladar. La noche les raspaba los dientes. España no era un mapa. Era una mano dura cerrando el paso, una rama con espinas, un pozo que no se muestra al extranjero insolente. En otra curva, un chico tan flaco como una espiga le acercó al jefe español un tubo atornillado a un añejo fusil. «Pruébelo», susurró. El hombre apuntó al perfil de un tambor en una loma y la lata reventó en metralla de clavos, tiznando la nieve nueva. El tambor cayó para siempre. La improvisación olía a hierro caliente y a taller pobre. Pero funcionaba. Todo funcionaba porque había intención. Cada raspadura en un madero, cada nudo en una cuerda, cada suspiro contenido era un ladrillo de trinchera invisible. El orgullo del invasor se deshacía a pellizcos. Los franceses, encogidos en las capas, miraban de reojo la ciudad que no podían tocar. Habían jurado dormir dentro y ahora pedían permiso al aire para no tiritar. La disciplina se mantenía por costumbre, no por convicción. Mandaron adelantar una bandera para negociar paso. Volvió sola, hecha jirones, arrastrada por el viento. El mensaje era claro y no necesitaba tinta. «Por aquí no», decía el silencio. Mientras tanto, un viejo con una cicatriz en la ceja recitó los nombres de los que no estaban. Una letanía que apretaba el corazón. Nadie soltó la bandera. Nadie rompió el círculo. A media mañana, cuando el sol apenas calentaba la piel de los dedos, un oficial francés volvió a hablar de honor. Lo hacía como quien recita un catecismo. Nadie le respondía. Los hombres miraban el suelo, buscando clavos que no estaban dibujados en ningún manual. La columna, al fin, tomó la decisión que no quería.
retroceder un tramo, pedir más hombres, posponer su dormitorio en la capital. Fue una retirada en silencio, sin fanfarria, con los dientes apretados de frío y de rabia. España no los persiguió a gritos. Los siguió de cerca, como un lobo que sabe cuánto puede morder sin exponerse. Cada metro de retirada costó lo mismo que cada metro de avance. Sangre y vergüenza. Un capitán tiró su capa mojada porque ya pesaba más que su honor. Otro se ató un trapo en la rodilla con una navaja, sin quejarse, aprendiendo dolor nuevo. La promesa de dormir en la ciudad se convirtió en una fea caravana de mantas húmedas y murmullos. Alguien intentó encender un fósforo a escondidas y lo apagaron a pisotones. Miedo al tiro certero desde el linde. Las botas dejaban huellas que el hielo iba sellando, como si el suelo quisiera guardar memoria. El camino de vuelta no olía a regreso, olía a fracaso. La pólvora vieja se había pegado a las ropas. Los caballos tenían los belfos blancos de espuma fría. Los cañones, mudos, eran lastre. El tambor dejó de tocar por pudor. En un alto, un francés levantó la vista al cielo y vio cuervos. Había más aviso en ese vuelo que en cualquier parte de órdenes. En el barranco, los españoles recogían casquillos, cuerda, madera, como quien vuelve a ordenar su casa. No había euforia, había certeza. Sabían que volverían a intentarlo. Sabían que aquí, otra vez, se pagarían las prisas con sangre. En los pueblos cercanos, la gente cerró puertas con trancas viejas y dejó un cuenco de agua junto a una vela cubierta. No eran gestos de miedo, eran hábitos de resistencia. ¿Durmieron en la capital?, preguntó un chiquillo al pasar de los franceses. Nadie respondió. La vergüenza se ve en la comisura de los labios, en el modo en que una mano sujeta la hebilla de un cinturón. Aquellos hombres que se creían invencibles habían descubierto el peso de la noche española. Los guerrilleros, por su parte, escondieron de nuevo los tubos feos, recolocaron piedras, borraron huellas con ramas. Al caer la tarde de ese día sin dormitorio, los oficiales franceses escribieron partes con la tinta temblona. Obstáculos inesperados, resistencia irregular, clima adverso. Palabras gordas para tapar lo que se decía en voz baja. No saben con quién se metieron. Sellaron los pliegos con cera fría que se quebró en un borde. Los subalternos evitaron mirarse a los ojos. La noche volvía a llegar, con la misma promesa de frío. En la colina, una hoguera pequeña calentó un puchero. El humo subió recto, como una bandera que no necesita tela. España seguía en pie, con el suelo bajo la planta. Algunos franceses, envueltos en capas como niños pidiendo calor, intentaron dormir con el casco por almohada. El metal helado les recordó lo que olvidan las palabras bonitas. La espalda tocó suelo duro y aprendió humildad. Mañana sí, dijo uno sin fe, y otro carraspeó barro. Ninguna canción de marcha asomó. El silencio fue sabio. En el campamento español, un anciano pasó revista con la vista, tocó hombros, apretó manos. Seguimos, dijo, y el aire le devolvió una brizna de calor. El país entero parecía estar a su lado, en cada rama, en cada piedra que se deja mover por quien la conoce. Las botas francesas amanecieron rígidas como ladrillos. Hubo que meterlas entre las piernas para ablandarlas, soplar dentro, jurar bajito. El vino prometido en la capital se había convertido en agua agria, en cantimploras abolladas. Los dedos, hinchados, pedían brasas, y solo tenían tela húmeda. El oficial que se burló del fusil ajeno evitó mirar a su tropa. El espejo de su arrogancia rota estaba en cada ojo. Apretó los dientes y mandó formar. Obedecieron, porque la costumbre también es una cadena. Del otro lado, un muchacho se calentó las manos con el aliento y sonrió sin dientes. Sabía que el campo había dictado sentencia.
La tercera jornada de intentos fue menos orgullosa y más cautelosa. Los franceses forzaron menos, tantearon más. No era prudencia, era miedo aprendido. La ruta que creyeron avenida estaba ahora poblada de sombras que cobraban peaje. Los guerrilleros dejaron ver un pañuelo en una rama, un trozo de tela roja olvidada, un guiño de metal, y luego nada. Jugaron con los nervios ajenos como con una cuerda tensada que, si se pisa mal, te tira. Cada susurro era un recordatorio. No atraviesas un país a golpe de corneta sin pagar con huesos. El mando enemigo decidió bordear, buscar campo abierto. Allá, creían, su disciplina valdría. Caminaron en línea limpia y los caballos, al fin, dejaron de resbalar. El campo los recibió con hielo limpio y horizonte claro. Creyeron por un momento que la ciudad sería suya por la tarde. Pero el campo abierto guardaba sus propios cuchillos. Un viento afilado les entró por el cuello. Les cortó la voluntad. No se podía encender fuego. No se podía cantar. Solo podían caminar. Por la noche, la planicie era una tumba sin lápidas. Temblaron, acurrucados, mordiendo el borde de la manta como si mordieran arrepentimiento. Las cartas de sus generales hablaban de una España dócil por hambre, de fácil gobierno a sello de cera. Ese pergamino ardió en la primera brasa secreta. La realidad era otra. Gente que no retrocedía, madera que habla con chasquidos, piedras que se prestan al truco. Habían de aprenderlo o arrugarse. Aprendieron a la fuerza, a golpe de noche sin lumbre. Y cuando extendieron la mano, solo encontraron hielo. La disciplina de desfile no abriga. La arrogancia no calienta. El respeto, sí, pero eso se gana y no se compra con tambores. Un día más tarde, obligados por la presión, intentaron de nuevo. Con el sol alto, sin hojas que los taparan, avanzaron con lentitud. Los españoles, pacientes, les dejaron andar, como quien invita a sentarse al que ya está cansado. Cuando la columna respiró aliviada, creyendo que por fin el camino era llano, una acequia cubierta cedió bajo el peso de una pieza. El cañón, orgulloso, se inclinó como un borracho. Risas contenidas del lado español, gruñidos rabiosos del otro. No era azar. Era memoria de campo usada como arma. Era orgullo convertido en barro. La lucha se convirtió en una serie de mordiscos. Nada espectacular. Todo eficaz. Endebles disparos a destiempo. Trampas que olían a brea. Cuerdas que silbaban al tensarse. Piedras que se vengaban. Cada susto comía un centímetro de soberbia. La ciudad estaba allí, sí, pero la noche volvía a llegar. Helaba otra vez. La orden volvió a salir de boca francesa, sin fuegos. Y otra vez el campo se metió en los huesos. Otra vez temblaron, apretando mantas húmedas. Juraron dormir bajo techo y ya iban 2, 3, 4 noches con techo de nubes. Los españoles hablaban poco. Cambiaban de posición con calma, recogían casquillos, volvían a tensar la cuerda, pasaban la mano por la madera. Un niño trajo de vuelta un caballo sin dueño, con espuma blanca en la boca. Lo acariciaron con respeto y lo ataron al carro. La guerra era así, dura, cercana, con olor a cuero mojado y a polvo de tierra donde alguien cayó. Nadie pedía medallas. Pedían frío para los otros y firmeza para los suyos. España estaba cansada, sí, pero no rendida. El cansancio era un abrigo de trabajo, no una excusa. La capital, mientras tanto, cerró sus puertas altas y escuchó a lo lejos. Desde las torres se veía el brillo de uniformes perdidos en el campo. El pueblo en la ciudad no durmió por fiesta, no durmió por respeto. Sabían que a unas leguas, manos duras sostenían su techo. Una anciana dejó pan y un jarro de agua en un portal, por si acaso. Un niño preguntó si podrían entrar esa noche. No,
dijo un hombre con la mirada gastada. No hoy. Afuera, la helada seguía su trabajo, pintando blancura en charcos, rompiendo brillos de orgullo. El penúltimo intento fue puro amor propio. Subieron el tono y las bayonetas. Avanzaron con ese paso que quiere hacerse oír. Chocaron con el mismo muro invisible, la calma española. Un rugido de cuerda tensada, un tronco rodando, un estallido de clavos y otra vez el cuadro roto. Los gritos se volvieron castellanizados en su desesperación. El mando, otra vez, suplicó refuerzos a papeles que tardarían días. El campo no espera. El campo cobra al contado. El sol cayó y, como quien apaga una vela con el dedo, la noche los dejó tiznados de vergüenza fría. Al amanecer del último día de aquel intento, el oficial que se burló aquel primer mediodía no pudo fingir. Subió al caballo con la rigidez de un hombre derrotado por el clima y por la terquedad de un país. Miró la ciudad por última vez y la dejó para mañana y para otro mañana. Detrás, su tropa caminó hacia atrás, aprendiendo a mirar al suelo. Nadie cantó, nadie tocó el tambor. El aire olía a silencio. Del lado español, un gesto leve, un mentón alzado y una frase sin voz. Aquí no. Hubo recuento de bajas en voz baja. Hubo manos que buscaron nombres y encontraron silencio, y un abrazo estirado, con los nudillos blancos de quien aprieta y no suelta. El humo de las hogueras pequeñas arañaba la garganta, pero también calentaba el recuerdo. Ese día, ese conjunto de días, se registró sin tinta. Se guardó en piedra, en madera, en hielo. Se guardó en esa verdad sencilla. Llegaron creyendo que iban a desfilar y tuvieron que pagar con sangre cada metro. La ciudad siguió en pie. El país siguió de pie. Y el invasor aprendió temblando. A partir de entonces, cada vez que mencionaron la capital en sus tiendas, lo hicieron con un escalofrío en la espalda. No era respeto todavía. Era la memoria del frío, del chasquido de la cuerda, del resbalón en barro hostil. El nombre de la ciudad empezó a significar cuidado. En sus mapas dibujaron calaveras donde antes dibujaban laureles. Cambió su paso. Ya no sonaba arrogante, sonaba precavido. Se aprende con sangre y con hielo. Del lado español se afilaron cuchillos en silencio. Se guardó la chatarra que no era chatarra. Se durmió poco y bien. El invierno siguió apretando, y la guerra también. No hubo un final inmediato ni una victoria con desfile. Hubo, eso sí, un precio nuevo que el invasor debía considerar. Antes de hablar de la capital, tenía que hablar del campo, de ese helor que le metía dudas en los huesos. Cada vez que las botas marcharon hacia el oeste, el recuerdo de aquella noche sin fuego les heló el valor. Ya no se reían de los fusiles viejos. Ya no llamaban borrachos a quienes les habían enseñado lo caro que es cada legua. Aprendieron a mirar alrededor antes de dar un paso. Quedó en los corrales el olor a pólvora vieja, en las piedras marcas negras donde ardió más resina de la cuenta, en las encinas trozos de cuerda. Quedó en las manos una costra de humo que tardó días en irse. Quedó en la lengua un sabor a hierro que es difícil de olvidar. Quedó, sobre todo, una frase que no hacía falta decir en alto. Ese día, entendieron que España no se arrodilla, ni de día ni a medianoche, ni ante mapa ni ante tambor. La capital no fue su cama, el campo no fue su jardín, fue su espejo de soberbia rota. El oficial francés, el de los dientes blancos y la risa fácil, fue otro al mes siguiente. Ya no golpeaba botas ajenas con la culata. Ya no escupía frases grandes delante de ventas pobres. Había aprendido que aquí las ventanas miran, que las piedras escuchan. Sus hombres también bajaron los ojos cuando un niño pasó con un cántaro. Sabían lo que una cuerda tensa puede hacer. Sabían cuánto duele una noche sin fuego. Aún querían vencer, sí, pero en su boca
había menos soberbia y en su abrigo más miedo al hielo. Y en esos pueblos, en esas cunetas, se contaban la historia una y otra vez. Juraron dormir en la capital y acabaron helados en el campo, temblando. Lo decían casi sin sonrisa, con la calma de quien enumera lo inevitable. Se recordaba el olor del barro húmedo, el chasquido de la rama, el sonido hueco de un casco contra piedra. Se recordaba la paciencia, el valor sin grito, la firmeza sin alarde. Se recordaba, sobre todo, que nadie soltó la bandera, que la ciudad siguió lejos para el invasor y cerca para los suyos. El invierno pasó, como pasan todos, pero dejó cicatrices. En la corte enemiga, el foro hablaba de campañas y de logística. Aquí, el campo hablaba de cuerdas y de hogueras pequeñas, de manos que no tiemblan cuando tienen que tirar de un nudo. Los que vinieron a humillar volvieron a escribir, esta vez con tinta sincera, que el orgullo aquí se congela si no se ganan primero los portales con respeto. Aprendieron a tener en cuenta al labrador con navaja y al cura con pistola. Aprendieron a temblar antes de bromear. Cuando por fin pudieron, meses después, presumir de un avance, ya nadie se atrevía a anunciar dormitorio en la capital en la misma jornada. Esa frase se había vuelto tabú entre ellos. Masticaban minutos, no kilómetros. Pedían permiso a cada árbol, a cada arroyo, a cada piedra. Habían dejado de mandar. Empezaban a negociar con el terreno. No era cordialidad, era miedo a repetir la noche del hielo. España, mientras tanto, seguía siendo la misma, dura, callada, con manos bruñidas por el trabajo y la guerra, con la espalda recta. Un día, años después, alguien se atrevió a su repertorio de burlas en una taberna, lejos de aquel encinar. «¿Esto llaman fusil?», repitió por costumbre. Nadie se rió. La memoria heló la broma en la garganta del bromista. A veces la historia habla con susurros que queman más que los gritos. Aquí, el susurro decía, ese sarcasmo te puede costar una noche sin fuego, un temblor en los huesos, una retirada sin música. La lección se había escrito en hielo y pólvora. No se borraba fácil. Así quedaron las cosas en los papeles y en la piel. El invasor dejó de reír. La ciudad no fue su lecho. El campo fue su maestro. España siguió en pie, sin aspavientos, con la mirada fija, con la bandera apretada, con el humo de hogueras pequeñas rascando gargantas y calentando voluntades. Y cada vez que alguien recordó aquel juramento de dormitorio y aquel temblor de campo, el aire volvió a oler a resina, a metal, a tierra fría. Todos entendieron lo mismo, sin que nadie lo gritara. Aquí no se entra gratis. Aquí se paga con sangre y con noches de hielo. Aquí, quien vino a mandar, aprendió primero a temblar.